Tingga tampuruang salanan, sabuik lah nyo kubak sabalik, lah manggigia karambia ko kadinginan. Dibao badan ka ateh rumah, arok karambia ko ka disimpan dalam mari. Tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Dibao badan ka lapua, dirambah jo mato ladiang. Tapi lai adonyo maaduah sajak tadi? Lai adonyo mangeluh? Ndak, nyo saba sajo. Alah salasai pandaritaannyo sinan? Sudah dibalah jo ladiang tadi? Alun lai. Nyo kukua dek urang jo kukuran pakai motor listrik tu, ah. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah salasai? Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nyo rameh dek urang jo aia angek. Sampai jadi santan. Nan santan ko nyo angekan baliak di kuali, nyo iduikan api di bawah, nyo saikan sipadeh, langkueh, ruku-ruku, asam kandih, daun kunyik. Tambah jo lado, bara kiro-kiro sakik tu. Api, angek, lado, bawang, bawang putiah. Iya kan? Ndak ado nyo maaduah. Nyo padia se badannyo manggalagak. Ah, tu dimasuakan urang dagiang ka dalam. "Ah, bamasak ni," kecek tetangga. "Randang," kecek. Lai tasabuik karambia tadi? Indak ado. Padahal inyo nan marasai sajak dari buah tadi. Tapi namonyo ndak tasabuik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Yang kita muliakan, Bapak Kepala BPSDM Sumatera Barat, beserta seluruh bapak-bapak pimpinan, karyawan-karyawati, bapak-bapak, ibu-ibu, lai sehat sajo? Alhamdulillah. Ambo, bapak-bapak, Allah lah nan ka manilai, ya. Di ambo tandonyo ciek, walaupun ndak mutlak sarupo Nabi, ya. Ambo ndak ado baparangai karajo doh, Pak. 36 tahun. Dapek ambo karyawan taladan. Hadiahnyo ndak tangguang-tangguang doh, ah. Pergi haji. Dibiayai oleh PT Semen Padang. Kriterianyo banyak, Pak. Lah lulus awak tes tertulis, tu nyo pareso ka rumah lai, dek timnyo. Nyo aniang-aniang tu nyo. Ka Pak RT, ka tetangga, ka pangurus musajik. Buya tu lai ndak kurang aja tingga siko? Ah, itu nan nyo tanyo. Lai ndak pacakak bininyo, lai ndak rentenir bininyo, lai ndak kacang miang bininyo. Ah, ditanyo sado tu. Ado urang ko elok, Pak, pi bininyo bacilalek di bibia. Bacakak sajo urang di ma tingga. Ado ibu-ibu nan co itu? Kalau ado, mubahlah parangai lai. Apa gunanya kita puasa Ramadan? Apa gunanya kita salat tarwih? Apa gunanya kita berinfak? Kalau tidak ada perubahan di dalam hidup kepada yang lebih baik. Ya kan? Labiah-labiah bapak-bapak nan lah dipicayo malatiah urang. Ah, namonyo tadi tu? Ah, WI, WI. Ha. Ambo pernah dipicayo dek Pak Rizal Ijar, ko lai agak 2 tahun. Sabab WI nan bagian agamo tu dulu maningga, sia namo baliau, Rek? Alah, iyo. Ah, jadi. Ayo, alai agak 2 tahun. Iyo kan, badasi maaja sari tu. Mamakai dasi ko sajo ndak pandai ambo doh. Ambo tukang angkek simin di Indaruang mah. Ah, tapi picayo Pak Rizal Ijar sari tu. Iyo kan? Tapi pelajaran tu ndak ado kini lai. Agama di bidang tugas, ndak ado lai kan? Jadi agamo nan bailang ni tu iyolah baliak, Pak. Kecek ka Pak Gubernur, Pak Gubernur ko urang siak ini tu. Indak, bialah ambo ngecekan. Sebab apa saja ilmu yang kita pelajari di dunia ini, selain dari agama, itu ndak akan ditanya oleh malaikat di kubur. Iya kan? Apakah kamu S1, S2, S3? Iya kan? Apakah kamu pernah dulu eselon 1, eselon 2, eselon 3, eselon 4? Ndak ada ditanya itu. Pertanyaan tiga saja. Man rabbuka? Siapa Tuhan engkau? Man nabiyuka? Siapa rasul engkau, nabi engkau? Man imamuka? Iya kan? Sadang urang nan dakek jo awak, Pak, ndak ado ditanyo malaikat. Sia nan dakek jo awak tu, Pak Datuak? Istri awak. Baa dakeknyo? Salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tuyuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau pai baralek tu babuekan baju papa mama. Ndak itu? Atau bapacikan bau bini ko turun dari oto sampai ka tenda. Padahal rumah cakak tu mah. Lai nyo tanyo dek malaikat, bini awak ko di kubua, "Man binituka Rostini?" Lihat tu. Ndak ada apa, apalagi pangkat dan kedudukan, ndak akan ditanya. Jadi saya punya usul, jangan hilangkan agama ini dalam mata pelajaran. Jangan dihilangkan. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu mampicayo ambo mangecek ka Pak Gubernur, ambo talok ngecek. Karano ambo ndak takaik karajo doh, Pak. Ambo urang lapeh. Iya kan? Kalau apak-apak ko ngecek, mungkin kok nyo agiah peringatan ko cadiak lo dari dia lecek. Kalau ambo lantai dengan ambo, Pak. Baitu jo dalam wirid ko, Pak. Ambo nan ma ambo sampai sajo. Ndak ka diimbau urang sudah tu ndak enti. Jadi imbau ustaz tu lai kareh nah kajinyo, Mak. Ndak sabagai dek ambo. Kaum muslimin, para jemaah, kita lihat judulnya ini, Perkokoh Silaturahim Keluarga BPSDM. Saya ingat ya, tapi saya ndak ahli bahasa Inggris. Bekerja ini katanyo teamwork. Iyo tu. Iyo bahasa Inggris tu. Ndak bisa mambanggaan diri sorang. Iya kan? Kun kal yaden, wala takun kal ainen. Ah, ini yang silaturahim. Bekerjalah kamu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Tangan saya sama dengan badan saya, Pak. 70 tahun kurang 2 bulan. Sekarang. Tapi ndak pernah bacakak gontok-gontokan, cek Pak Kepala tadi. Jan ado jo awak nan gontok-gontokan. Iya kan? Kalau gontok-gontokan tu samo jo alu kincia, Pak. Ado panumbuak padi lamo, kincia baputa jo aia. Diantaan jamua ka kincia tu, lah sapakan di sinan. Awak japuik. Alah jadi bareh, Pak, alun lai nak. Ambo paratian alu kincia tu, baa mangko lamo padi jadi bareh. Nyo ciek ka ateh, ciek ka bawah, ndak amuah karajo samo. Nyo imam nan hebat cieknyo. Kutungkang. Kutungkang. Ciek ka ateh, ciek ka bawah. Atu mangko lamo padi jadi bareh. Ya kan? Ah, caliak mato garagaji. Garagaji tu matonyo tempang mah, ciek ka suok, ciek ka kida. Tapi nyo bakarajo samo taruih. Pulang pai nyo mambawa kaputusan. Caliaklah, Pak. Ndak ado kayu nan kareh. Lai ado nyo dinas kalua daerah dapek SPJ kan? Ndak ado doh, Pak. Tapi kerjanya baik. Karena apa? Karena dia dukung bersama-sama amanah yang dibebankan itu. Iya kan? Ndak ado seminar. Ado, Pak. Ah, jadi tirulah mato garagaji, kok nak kuaik silaturahim awak bakarajo. Ya kan? Bapak-bapak yang jadi bawahan, baa mangko ado bawahan, staf. Karano ado atasan. Ya kan? Samo jo susunan badan awak ko, Pak. Nan kaki lai ado diagiah urang banta? Indak, Pak. Kecuali kalau kaki ko patah, bubek rumah sakik, bagiah banta batinggian. Tapi kalau biaso-biaso, ndak ado doh kaki pakai banta. Iya kan? Kalau kapalo, Pakai banta, tunjangannyo gadang dari awak, gajinyo gadang dari awak. Biaso tu, karano di kapalo ko ado mato, ado iduang, ado talingo, ado muluik. Tungku diagiah bantanyo. Iya kan? Tapi kalau kapalo ko, iduang sakik, mato sakik, gigi sakik, sakik ndak kapalo? Sakik, Pak. Jadi barek jadi kapalo tu, Pak. Dibialah tunjangan liau gadang dari awak, jan bingik mancaliak. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, tu. Supayo hebat silaturahim. Apak tu gadang tunjangnyo tu, iyo nyo kapalo. Ambo pernah jadi kapalo tu 3 tahun ka pensiun. Kepala konseling rohani. Eselon ampek tu. Bara tu, 3 tahun labiah saketek, tu pensiun lah. Nah. Iya kan? Tapi kapalo harus lo ingek. Bara nan ka hebat kapalo, kalau ndak nyo antaan dek kaki ka WC, jan dianggap ketek-ketek kaki ko, ndak ado guno, gadang gunonyo. Kaum muslimin, para jamaah, direksi Semen Padang, kutiko ambo masih dinas jo inyo, nyo imbau ambo mangaji ka rumahnyo, nyo basamo-samo undangan. Ambo sampai situnyo. Iya kan? Tapi ndak ado gai nyo berang tu. Cubolah di Inok Manuangan, bana atau ndak? Kalau ndak bana kecek ambo tu, barati ndak puaso patang ko tu. Ndak amuah manarimo kabanaran. Orang berpuasa itu bagaimana, bapak-bapak dan ibu-ibu? Semakin baik kinerjanya sesudah ini, bukan semakin jelek. Apa kata Nabi? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Siapa yang hari sekarangnya bekerja lebih baik dari hari kemarin, fahuwa rabihun, tu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi fahuwa khasirun." Siapa yang hari sekarangnya bekerja sama dengan hari kemarin, ndak ada peningkatan, lebih rendah dari hari yang lalu, khasirun, itu orang rugi. Ada yang bahaya lagi, "Wa man kana yaumuhu syarram min amsihi," yang harinya bekerja lebih jelek dari hari kemarin, fahuwa halikun, itu orang celaka. Ya kan? "Pak Ustaz, tapi kami ado di anak tirikan, nan dapek urang, nan dapek namo urang, nan karajo ambo payah, ado ndak keloan mode tu?" Ambo agiah contoh. Jan lalok ndak? Kalau lalok ndak masuak kaji ko. Ibu-ibu ado ndak mambuek kue pandan, kue bolu pandan ari rayo tanggo? Simbarang kue sajolah. Iya kan? Namonyo pasti sasuai jo nan ka ibu agiah. Ado kue samprit, macam-macam kue kini. Ah, kue bolu salalu. Kue bolu pandan. Kue bolu, namo ciek lai, brownies. Iya kan? Nan mamanihan apo? Gulo. Lai tasabuik gulo? Ibu mambuek jus untuak suami puaso, jus pokat, jus tomat, jus pinang. Nan mamanihan sia? Gulo. Tapi ndak ado disabuik urang jus gulo tu. Iya kan? Jus pokat, jus tomat, jus naga. Iya kan? Ha. Kemudian apak mambuek kopi, agak manih na kopi ko. Agak kecek apak ka ibu, "Ndeh, Bu, banyak na gulonyo." Anyo buek di ibu bisuak, iya kan? Kurang manih, "Ndeh, saketek na gulonyo, Bu." Baikonyo buek di ibu, nan sadang elok, kecek apak lai, mantap na raso kopi, gulo ilang. Ndak tasabuik gulo saketek je. Tapi kalau lah sakik ko, bakarek kaki, busuak, sakik ah, gulo salah. Sakik gulo. Jadi, nama nan payah karajo, kurang diaragoi awak, cukuiklah Allah manilai, ndak baa. Kalau Allah manilai, kito punyo nilai plus. Ya kan? Apa? Gaji kita ndak akan dikurangi. Kemudian kita dapat pahala. Tapi itu semua terlaksana adalah dengan kerja sama yang baik, kemudian kita sabar dapat cobaan. Tadi nyo kanan di apak ko, ambo ulang lah baliak. Saba nan ka ditiru sudah puaso ko. Saba karambia. Ndak ambo ulang. Walaupun tu lah viral sampai ka Amerika, iya kan? Kito ulang pagi ko. Baa karambia tu, Pak Ustaz? Jolongnyo karambia ko arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai ko lai sadonyo jadi mumbang? Indak, Pak. Kok tibo angin kancang, ruruik badan ka bawah. Nan jadi mumbang lai sadonyo jadi karambia? Indak, tibo tupai jatuah ketek badan. Sampai jadi karambia, kok masak diambiak urang, mudo jan disabuik lai. Antah bara nan banyak turun karambia mudo jo karambia masak kini. Bia di Piaman, bia di Darek, bia di Solok, urang manjek karambia ko ndak ado nan bataratik. Lah tibonyo di ateh, batangnyo titih, palapahnyo kaduduak-i, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geleang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Lai nyo turunan di urang jo tali? Indak, nyo latuahan sajo ka bawah. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca, tabanam badan ka bawah. Lai nyo kaluaan di urang dari luluak gaca tu? Lai. Nyo sulo jo basi runciang. Tingga tampuruang sajo, nan sabuik lah nyo kubak sabalik, lah manggigia karambia ko kadinginan. Dibawo badan ka ateh rumah, arok karambia ko ka disimpan dalam mari. Tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Dibawo badan ka lapua, dirambah jo mato ladiang. Tapi lai adonyo maaduah sajak tadi? Lai adonyo mangeluh? Ndak, nyo saba sajo. Alah salasai pandaritaannyo sinan? Sudah dibalah jo ladiang tadi? Alun lai. Nyo kukua di urang jo kukuran pakai motor listrik tu, ah. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah salasai? Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nyo rameh di urang jo aia angek. Sampai jadi santan. Nan santan ko nyo angekan baliak di kuali, nyo iduikan api di bawah, nyo saikan sipadeh, langkueh, ruku-ruku, asam kandih, daun kunyik. Tambah jo lado, bara kiro-kiro sakik tu. Api, angek, lado, bawang, bawang putiah. Iya kan? Ndak ado nyo maaduah. Nyo padia se badan nyo manggalagak. Ah, tu dimasuakan urang dagiang ka dalam. "Ah, bamasak ni," kecek tetangga. "Randang," kecek. Lai tasabuik karambia tadi? Indak ado. Padahal inyo nan marasai sajak dari buah tadi. Tapi namonyo ndak tasabuik doh. Cuma sakali-sakali lai sayang jo urang, nan katapangnyo nyo serakan ka ondeh-ondeh tu. Tapi nan lah katapang tu, Pak. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, walaupun kito ndak dapek namo, barek cobaan datang, itu biaso. Lai dapek di ibu pantunnyo barek cobaan tu? Nah, bialah ambo tunjuakan. Situmbuak jo batu sangka, pitalah jo bungo tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ah, kiro-kiro baa iduik ko? Inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah, ah, kama ka disorongan. Ah, itu contohnya musibah. Cobaan. Para ustad ko ado jo cobaan, ado, Pak. Indak sakali duo kali lai doh, Pak. Ah, nyo agiah amplop kosong tu urang. Dikecek lupo nyo, kalau lupo tu bisuak nyo antaan, "Maaf Ustaz, patang amplop kosong Ustaz, ko kami antaan kini." Ah, ndak ado nyo antaan dek kalau dia tu. Indak, indak. Indak, ini. Ah, cobaan nan lain untuk itu dari untuk Ustaz lai. Datang ka musajik tu, ya kan? Di catatan awak, awak. Tapi tibo sinan lah dulu ustaz lain. Ya kan? Nah, ini bapak-bapak, ibu-ibu. Awak ndak nyo sapo dek pangurus tu dak? Ado, Pak. Jadi itu biasa. Takdirnya dari dari Allah. Ya kan? Sabar kita. Kalau sabar, akan diganti oleh Allah dari sudut kehidupan lain. Ya kan? Di ibu-ibu, bapak-bapak, jan jadi alasan apo-apo nan tajadi untuak manurun kinerja awak, jan. Kerja kita harus meningkat. Japang baitu, Pak. Lah nyo cubo dulu jadi urang bagak, parang, ndak ado nan bisa mangalahnyo doh. Tapi sajak dapek cobaan barek dari Allah, nagarinyo dibom, kini ndak amuah sato-sato parang. Ah, karajo Japang ko nyo buek NMAX, nyo buek iko, mode rancak-rancak, urang awak ko iyo gilo mode. Kalau ado urang ba-Honda baru, Pak, tu kredit mah. Iya kan? Ha, akibat kredit ko, Honda banyak, oto banyak, macet jalan. Nyo pindah lo di urang ka haji kredit, macet lo haji ko. Ini, kaum muslimin, sudah tu alai, untuk memperkuat kesatuan umat. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat. Itu bukan hadis dan bukan ayat, tapi pepatah Arab. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat. Umat ini kuatnya dari mana? Kalau seluruh akhlak umat itu baik. Wa in humu zahabat akhlaquhum zahabu. Kalau akhlaknya telah hancur, hancur pula bangsa itu. Jadi, akhlak yang akan dibangun sebaik-baiknya supaya kuat kesatuan umat. Jan mantiko, Pak. Bangun akhlak yang baik, namanya akhlakul karimah. Ado contoh. Apak tahu ulek bulu? Gata urang dek nyo ndak? Iyo. Tapi suatu kali tabik pangananyo ulek tu, Pak, ndak urang tu doh. Ulek. Ah, kecek ulek ko ka Tuhan, nyo curhat. "Ya Allah, ambo ulek bulu gata se urang dek ambo. Kalau co iko taniayo urang banyak, ya Allah. Ambo ingin maubah diri. Ndak bisa sorang doh, ya Allah. Beri saya hidayah." Nyo agiah hidayah dek Allah, kalua aia ludah dari muluiknyo. Aia ludah tu babanang-banang, nyo puta jo tanduaknyo. Ulek bulu tu batanduak di kapalonyo tu, Bu. Tapi ndak sapanjang tanduak jawi tu. Jadi kapompong. Kapompong tu balubang ka bawah. Ah, masuak ulek ko ka dalam nyo. Bara nyo di dalam? 40 hari, Pak. Ndak ado pulang ka rumah bini lamo, ndak ado pulang ka rumah bini baru. Rupo ulek ko ado lo nan babini duo. Ado. Ndak ado pulang. Lah kaluanyo dari kapompong tu, Pak. Nan kapompong kosong tu untuak apo? Untuak mamintal banang wol. Bermanfaat tak? Sarang tampeknyo mandok 40 hari tu jadi banang wol. Ai nyo kalua tu lai ulek jo nyo lai. Lah barubah jadi ramo-ramo. Ramo-ramo tu manga? Ah, itu nan di ateh tu. Karajonyo memperkokoh silaturahim. Atau, Ustaz, ado bungo jantan tumbuah di diklat polisi. Bungo batino di BPSDM. Lai bisa bungo jantan tu mancari tunangnyo kamari atau bininyo? Nyo ndak pandai bajalan. Anyo tolong dek ramo-ramo tadi. Enggok ramo-ramo di bungo jantan tu, mairuik madu bungo tu, kakinyo di bawah pakai parakek, Pak. Alakeklah bibit bungo jantan tu di kakinyo. Ah, tabang lo nyo ka BPSDM ko, ka taman ko. Enggoknyo di bungo batino. Saat itu terjadilah pernikahan bunga yang berjauhan tadi. Ah, kecek bungo, "Terima kasih kupu-kupu, engkau telah menjadi P3N kami. Engkau telah menghubungkan cinta kami yang tertunda." Ya kan? Kalau ndak barubah kinerja apak jo ibu nan karajo siko ko labiah baiak, tu tandonyo apak tatap jadi ulek bulu. Indak barubah jadi ramo, jadi ramo. Jan jadi ulek bulu jo ndak. Jadi ramo-ramo lah lai. Bara awak dilatih bulan puaso, ndak tangguang-tangguang. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, latihan tu ado di siko tu. Awak jadi pelatihnyo, awak jadi penyelenggaranyo. Diterangkan bagaimana disiplin kerja ketika kita mengajar. Ah, nan mangaja tadi namonyo? WI. Ibu, bapak, itulah tausiah kito. Ambo doakan baliau, atasan awak di siko, sehat sabadan baliau. Balapang ati, Pak, mamimpin anak buah nan macam-macam parangainyo. Itu kalau ndak basilang kayu di tungku, ndak mungkin api iduik. Namun, kalau kita pandai mengendalikan, lai ndak pariuak tirih awak, walaupun kayu tu indak kayu masiak bana, pi ndak tirih pariuak, alhamdulillah, api akan tatap iduik. Semoga Allah memberikan berkah kepada BPSDM dan bapak-bapak yang telah pensiun diberi kesehatan. Kok nyampang mati bana, mudah-mudahan mati husnul khatimah. Dima jalan ka Batu Busuak, ka kida jalan Koto Lua, di balakang Batang Kuranji, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ambo masuak, sinan lo ambo ka kalua, lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Selamat tinggal, Pak. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah yang Maha Agung, hari kedua masuk kerja karyawan BPSDM, melakukan silaturahim, ya Allah, untuk memperkokoh kesatuan umat, meningkatkan kinerja lebih baik dari hari yang lalu, bersalam-salaman, bermaaf-maafan. Tidak ada dendam dan sakit hati di antara kami. Andaikan ada sebelumnya, ya Allah, hanyutkanlah dia dalam hati kami, seperti dihanyutkan air sampai ke muara laut. Ya Allah, maafkan kesalahan kami. Jadikanlah kami selalu seia sekata untuk memajukan pekerjaan kami atas nama bangsa Indonesia yang beragam-ragam ini, ya Allah. Jadikanlah kami karyawan yang taat, karyawan yang patuh kepada aturan, dan loyal kepada atasan. Jauhkanlah kami dari perpecahan dan permusuhan. Kuatkan iman kami, ya Allah. Beri kami kesehatan lahir dan batin, agar kami dapat memupuk persaudaraan dalam rangka menyelesaikan pekerjaan kami sebagai amanah dunia dan akhirat. Rabbana waghfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.